Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itag na mga oras na kakabsat, alas 5:51 itiyag sapa. Anyan nga ay sa mga nagasat na parabor kanin bang agsapa iti Martes kakabsat may kasangapulo ket talo iti mabilang iti bulan iti Setyembre. Kumusta kakabsat agdamang kasasaad tayo? Kumusta ti salunat tayo? Kumusta ti aglawlaw tayo? Given the jen nga napudot kakabsat itadalat ako iti panang salwad tayo kadagiti bagbagi tayo tapno mayadayo tayo ti anyaman nga sakit kakabsat nga graraire iti dayting kundawa. Madaydayo iti apo. Aya tadaman na naadan tayo man tirak uragsak kastamot iti salunat ng pain na iti tunggal may sakana tayo ket masapula nga gyaman tayo ken kuan iti barong agsapa man ayan ket ti programa tayo nga makipagpaset ti panagadal tayo ti sasap ti apo ken pinagpipindabilag tayo siyempre asay dagi sa ti apo ken di panagkikinararag tayo. Ti agsapan atno iti namnama manipud Lunes aging gani ti Biyernes. Iti dating stasyon 1143 DZMR Santiago City. Ninuragsa ka man kabkablaw kada kay ti Aldao iti Martes Lawrence Salazar. No panunutik ita tinagapwan na imay nagtaeng anak pakumbaba nagsagabat unay kasta basol kuin karuna keni jay krus ti Kalbaryo sinubot na sino at ti ari na tayo gapukanya kararag na saan kuma to'y bukod nga pagayata jak nga amo uray pa'y katno apay nga inayat nak keni jay krus biag na inted na gapukan ya numalagip kut ayat na jak mapanawang nunapudno kabyagit dek awan ninggana anya nga tat inaramit ko tapno maikariat mangted baligi inggat malpas tasinua ti ari na tayo gapukanya kararag na saan kuma to'y bukod nga pagayata jak nga amuray pa'y katno apay nga inayat na keni jay krus biag na inted na gapukan ya. Alaway nagyaman tayo kakabsat iti daytang kanta aya no utuben tayo daytang kanta ket talagang kinta ka garobos iti luwak. Gaputa siya sino ba tayo para mamatay ang Panginoon? Saan kade? Siya sinuak tatno ti kasta matay di ari kadagiti ari gapu kadagiti basol ko. Well, iti libro iti Roma kapitulo 8 bersikulo 39 35 aging gana iti 39 kastoy iti saritaan na kabsat Romans chapter 8 35 to 39. Siya sino nga rod iti makabalin ang mangisina kadatayo iti ayat ni Kristo iti riribok, iti rigat, iti panakaidadanes, iti bisin
iti kinapanglaw, iti peggad wenno ti patay. Kas kuna iti nasantuan asurat, gapuken ka, kanayon nga agpeggad amatay. Maibilang kami akas karnero ang maparti. Tibaet dagitoy awan duwa anan anay nga agbalay gitayo babaen ken kuana anagayat kada tayo. Awan duwa nga awan iti makaisina kada tayo iti ayat na. Iti patay wenno iti biag dagiti angheles man wenno dagiti sabali ana inlangitan nga agturay wenno pannakabalin iti agdamaman wenno iti masakbayan. Verse 39, iti kangatuan alaw ang man wenno iti kaunggan iti daga. Awan apulos iti sang kaparsuaan iti makaisina kada tayo iti ayat iti Dios ako kwa tayo gapu ken Kristo Jesus nga apo tayo. Maray dayaw iti apo kadagito nga sasaunang intaya binasa iti daytoy nga aldaw. At daytoy may isa nga saludsod nga makita tayo kakabsat iti binasa tayo manipud DJ Roma kapitulo 8:35 hanggang iti 39. Nya wala na siya asino iti mangisina kada tayo iti ayat iti Dios. Ket manipod kadagiti nga saludsod kakabsat ken iti paset iti Biblia nga binasa tayo kaya't kuman iti share iti kapanunutan maipapan iti ayat iti Dios. Aya iti tunggal may isa kada tayo. Kadagiti nga tiyempo adu ti agbirbirok iti ayat iti Dios. Aya gapo iti agdama kasasaan, gapo iti mapadpadasan, gapo kadagiti kalamidad nga adda diti surroundings tayo adu dagiti agdamdamag ay ayaten nak kadi iti Dios. Ayan na di ayat iti Dios. Dagiti nga saludsod nga mangmanggan tayo kabsat. Adu dagiti kanito nga saludsudin tayo. Aya nga pagduaduan tayo ti ayat iti Dios. Adu dagiti tattao nga saludsudin da iti ayat iti Dios kadakwada. Adda dagiti tattao nga makikita tayo, mangmanggan tayo nga kung nada handa kay ayaten ni Apo Dios. Gapo iti pasamak iti biag ko. Apay nga dagiti haan nga namati. Apay nga kadagiti awan ti Kristo iti biag na nagpintas mo't iti biag na apay siya nagserserbi iti Apo kastoy iti mapaspasamak niya kasi siguro nga nakayayaten ti Apo. Mabalin nga si kakabsat maisamot nga saludsod mo dayta. Ngem kaaduan nga pasamak adda nga pagdadwaan tayo iti ayat iti Dios agsipud ti saan nga pudno nga pagrukodan tayo yung wrong measurement iti ayat ni Apo Dios. Aya iti panangrukod tayo. Iti panangkita tayo kakabsat. Kas kuma iti panangibasar tayo iti ayat iti Dios gapo iti kinaadda iti sanikwa tayo. Aya, iti may saang taong addaan iti addaan ti basit laeng nga sanikwa agbibiyag iti kinapangalaw ket kikitaan iti kinabaknang iti sabali kas pakitaan iti ayat iti Dios. Apay ngay kastoy lang ti adda kenyak believer ak namati ak. Apay dagiti hang nga namati ket nagmamayaman da. Kadagiti nga kapanunutan kabsat. Adu dagiti saludsod tayo. Apa isuda pa iti benbendisyonan da katanda magsaserve kini Lord kasi na naka faithful ak apay nga dakin niya kastilaeng. Aya iti pagrukodan da ayat da ba ayat iti Dios kakabsat ket kadagiti materialan nga banbanag kinuan niya ti adda kadakwada. May sapay kakabsat babaen iti panangibasar iti salunat ken iti riribok. Ipagarot tayo ngay ayaten iti Dios iti maysa nga taong awan iti sakit na. Aya kanayon nga mayad adayo iti peggad ken panagrigat. Ket iti daduma ipagarot tayo met nga awan iti panagayat iti Dios iti maysa nga taong adda nga sumangsango iti nadadagsen nga problema at sumangsango iti naduma-duma nga klase iti sakit kakabsat. Panunutin da nga pudpudno nga ayaten iti Dios saan nga ipalubos no ayaten dak ni Apo Dios apay nga iti ipalubos mo nga mapasamak ti kastoy. Apay nga ingan talaga nga ayaten dak ni Apo Dios apay karoon ak iti cancer. Apag ma-stroke ak. Apay agsakitak ti kastoy. Aya. Ket kanayon kuma nga ilisin na tayo at agserserbi tayo, ilisin na tayo ti kinarigat, wenno ilisin na tayo iti sakit gapot agserserbi tayo ti Apo. Among kadi kabsat, ngano kastoy nga kanayon iti adda nga kapanunutam. Iti inaldaw-aldaw sa mangsangaw ka iti addo nga saludsod ka panagbiag mo. Kung nagradikal man kakabsat, di ayon ti mensahe nga porket Kristiyano tayo kat hantay nga mapadasen. Aya, mabaling nga inaldaw nga pagdadoam. Mabaling nga dadawt ka. Nga inaldaw-aldaw iti panagbiag mo iti ayat iti Dios. Ngem ibagak ken ka iti daytoy nga bigat kabsat, saan mo kuma nga pagduadoan? Ket kitaan tayo haan nga marukod iti ayat iti Dios, babaen iti kinapintas iti balay mo. Aya, no adaman wenno awan ti lugan mo, no kasat no kaadto ti mauawat mo nga sweldo, iti kinaawan wenno kinaadda iti sakit mo, saan nga iti kinabaknang wenno salunat, saan nga iti kinawadwad
wenno kinaawan mo kakabsat. Kaya anya iti pagrukodan ti ayat iti Dios, mabasa tayo ijay bersikulo 32. Inya ko na di na impaidam iti mismo nga anak na no di ket indaton nang agpaay kada tayo. Amin ko na. No ipaay na iti anak na kada tayo, dinto kadi nga sisisagana amang mangted met kada tayo iti iso amin. Anya ti makita tayo kakabsat iti daytoy nga bersikulo adda nga impakita iti Dios kada tayo babaan iti panangipaay na iti biyag na kada tayo. Iti cross ti bantay kalbaryo kakabsat, iparangarang na iti kinapudno iti ayat iti Dios kakabsat. Iti tunggal may sa kada tayo. Iti cross ipakita na iti ayat na inwaragawag na iti ayat na pinanagnakan na iti ayat na iti tunggal may sa kada tayo kakabsat. Tanod dumakas lang mga gantayon, normal laing yan, sila kadaywanan nga mga gantayon ngawin impaay na di krus. Gam nakita tayo sakripisyo ni Apo Diyos, gapuken ka, mabalin nga maikat dayta kapanunutan nga agdwa-dwa ka, iti ayat iti Diyos. Ayatek nga kabsat, kaya't mga maamuan, noy ayatan na ka iti Diyos, panunutam, ginagdalanan na iti krus, kumita ka iti krus, kit iti nga makitam iti panangipaay iti Diyos, iti anak na impakita na, iti kinalawa, impakita na, iti kinauneg, impakita na kakabsat, iti kinangato, kinangas ti ayat na kada tayo. Awan, iti kapintasan, nga mangipakita iti ayat iti Diyos, iti tunggal may sa kada tayo, no di, iti naindaklan nga cross. Mo tayo mat, iti John 3:16. Nya ko na gaputi kasta una panagayat iti Diyos, iti lubong, inted na iti bugbugtong anak na tapno, iti siya, sino man mamati, kengkwa na, saan amatay, no dikit di agbiag, nga agnanayon. Iting saan nga impaidam iti anak na kadatayo, inwaragawag iti Diyos ti ayat na kadatayo. Inayat na tayo iti Diyos. Iti nga impakita na babaan, iti panangipaay na, kini Jesus. Kasta, iti panangipakita iti Diyos, iti ayat na, iti kinapudno, iti Diyos. Haan laang nga material nga banag, no di ket di biyag ni Jesus, tapno di kasta ipakita na kadatayo, nga ayatin na tayo kabsat. Kasat no kadakkel. Mabalin siguro na taluson ko sa ano kadakkel iti ayat ti Dios kada tayo. Kuna na verse 22, impaay na ti anak na kada tayo, agpaay kada tayo, amin. Impalubos kakabsat iti Dios, nga baklayin ni Jesus iti amin, nga supapak iti basol tayo. Wan kabsat imbaklay na, inako po niya lahat yung ating mga kasalanan. Impalubos iti Diyos nga sinapsaplitan iti tao. Impalubos iti Diyos nga nagrigrigat isuna, tinabaawan di kita tao, tinuptupraan da. Inuyaw da, kit simango isuna iti kadaksan, nga wagas nga ipapatay, iti maysa nga tao nga datayo kumakakabsat, iti mangsagrap iti dayta, nga rigat kakabsat. Awan iti kinaanos, awan iti panangasi, awan iti pagpatinggaan wenno pagmudwan nga panagrigat na iti cross. Adda nga sinagrap na Jesus iti pungtot iti Dios nga saan nga matukod gapo iti kinamanagbasol tayo kakabsat. Ayating nga kabsat, into no lagi pun tayo iti cross, into no talyawon tayo iti cross, ket lagi pun tayo iti kinaatidog nga panagrigrigat. Iti oras nga panagrigrigat ni Jesus iti kinabayag nga adda nga nailansa iti cross. Ijay mo nga makita, iti kinadakkel kakabsat, iti ayat na, iti tunggal maysa kada tayo. Saan mo nga ibaga kanyak, iti dahito nga gundaway, nga saan na ka nga ayatin ni Kristo, ni Apo Dios. Iti cross patalgadan na, iti ayat, iti Dios, kada tayo kakabsat. Iti cross, iti mangiparangarang, nga sikaken siya, kat inayat na tayo, iti Dios. Kaya't mga maamuan, iti kinangato, iti kinauneg, kinalawa, iti ayat iti Diyos kakabsat. Inangas iti biyag iti Diyos. Padasem man nga irugi, nga lagipan kan padasem kan pagnaan, digiti tiyempo nga nagnaan ni Jesus iti bantay Golgota. When iti Via Dolorosa makitam di panagrigrigat na kakabsat, nga bakbaklayan na iti cross. Katinabaawan, saplitan da, numampay hantay nga nakita nga personal kakabsat, nga saritaan na iti Biblia kakabsat. Dahil napaspasamak ni Apo tayo nga Jesus, sakbay nga napan iti bantay, Kalbaryo, sakbay nga nawalan po siya ng hininga. Kat into numadanon mo kakabsat, di lugar nga pagtaktakdaran iti cross, umapadasan man ti umasdeg,
iti akin ting nga cross, ket ijay tuktok dayta nga cross, na isurat dagitoy nga sao, iti kinangato, iti ayat, iti Dios. Ket idumog mo iti panangkitam, iti nakailansaan dagiti saksakan ni Apo ni Apo Dios. Saksaka nga saan nga pulos kakabsat nga nakapadas wenno nakabaddek nakapagna iti basol. Ket isurat iti kasto iti kinauneg iti ayat iti Dios. Sakan tumapan iti makanigid man nga paset iti krus kakabsat. Iti paset nga agpitpitik iti puso iti Dios. Iti puso nga mga ayat ken kanyak uray managbasol tayo kakabsat. Iti puso nga nangawit kadagiti basbasol tayo. Iti puso nga nagladingit gapo iti kasasahad tayo nga managbasol. Ket manipot iti dayta nga naisurat iti kinalawa iti ayat iti Dios. Mapan ka iti makanawan nga paset iti krus. Iti makanawan nga ima nga awan pagpatinggaan na nga ima iti ima nga nang taptapaya iti lubong. Iti ima nga adda akin tinggal iti baybay aging gana iti panungpalan. Iti ima nga mangbinbindisyon kadagiti ubing. Iti ima nga nang balbaliw iti managbasol nga babae nga Samaritana. Iti ima nga nang pasardeng iti angin ken daluyong iti ngagdaldalyasat dagiti disipulos ni Jesus. Iti ima nga mabalinmet nga mangtapaya ken kakabsat iti panagrigrigat mo mangimabaling nga manglapaw ken ka iti dayta rigat nga adda nga mapaspasamak ken ka iti dayto nga gundaway. Ket isurat mo iti daytoy iti anges iti ayat iti Dios. Kasatno tay nga maamuan iti ayat iti Dios. Ayatek nga dumdumngeg kakabsat nga adda kay sibsibay iti radrayo da. Kumita ka iti cross. Ngayon ito malagip mo, nga saan nga impaidam iti Diyos, iti bugbugtong nga anak na. Ngayon impahay na titong galmay sa kanatayo, saan mo nga pagdaduan ti ayat iti Diyos kabsat. Impakita na, improve na, pinaneknekan na dayta, iti cross. So wala po tayong karapatan na sabihin sa Panginoon na hindi ho tayo mahal ng Panginoon. Hana tayong ayatin iti Apo. Anyaman iti kasasaad mo iti dayta nga, aldaw kabsat. Palubusan man, nga marikna iti ayat iti Dios iti daytoy aldaw. Ikatem dayta panagduaduam kabsat. Ikatem dayta kapanunutom nga hanak nga ayaten iti Apo. No, maling-mali ka kapatid. Aya kapag paisoanan na ay ayaten na ka nalaos iti panagayat iti Dios ken ka. Amuna iti agdamang kasasaad mo kakabsat. Amuna iti paglaslasatam. Amuna dayta kaririknam iti daytoy nga gundaway. Hanggang ko mga agsardeng nga mangipaay dayta na indaklan nga ayat iti Dios ken kakabsat gaputasuna isuna iti umuna nga nagayat iti tunggal maysa kada tayo kakabsat kabsat ayat nga dumdum iti dayta nga gundaway saan tayo nga pagduadoan iti ayat ni Kristo. Hallelujah, hallelujah. Madaydayaw ka Apo, kararag tayo kakabsat. Anyan nga ayat, anyan nga sakripisyo, anyan nga kinamatalag, anyan nga Dios nga pagserserbian mi. Nga uray kasatno kinado iti pagkurangan, uray kasatno kinadakkel iti basol mi, impaay mo pa ilang iti naindaklan nga ayat mo. Ayat nga awan iti kondisyon na, ayat nga awan Apo ti reservation na, natay ka Apo, gapo ka iti basol mi, ngam agbiag kami gapo ti ayat mo. Daydayawan ta ka, O Diyos. Anyan, nga nagtaknang ka, anyan, nga nagimbag ka, anyan, nga pagulidanan na Apo. Apo, giyaman ako nagiti sasaungin kami nga inadal. Iliday nga kanito. Agyaman kami, Apo. Saan mo, Apo, ang kitkitaan? Dagiti basol mi. No dikit di, Apo. No anya, dagiti masakbayan mi, Apo. Nagyaman kami, taada ka, nga mangiturturong kada kami, da pag-iso nga biyag Apo. Uri da gito na tiyempo, tultuloy pa ilang ti parabor mo, kinamatalek mo, huwin Apo marikrik nami Apo. Ti ayat nga impahay mo kada kami kat saan nga mabilang, saan nga mabayadan, haan nga marukod, agyaman kami Apo Dios. Dagiti tiyempo Apo Dios nga, adaan kami Apo ti panagdadwa, kaya't mi nga ikita iti cross. Wan Apo dagiti pagkurangan mi, pagkapuyan mi, ano nga kitkitaan dagiday? Dagiti banbanag Apo Dios
nga makaperdyan iti panagserbi mi ken ka. Hamo akit kitain da di Apo no dikit di kanayon na kami Apo Dios ngayon encourage pagpabilgen babaan iti kadagiti sasaum Apo Dios. Pakawanan na kami man. Tanod duma agdadawt kami Apo, agduwa-duwa kami. Iti naindaklan nga ayat mo. Ngam na makita mi Apo Dios ti edad ming adda dito nga adda kada kami iti daytoy. Dakkel nga banag nga mangpanagnikmet nga ay ayaten na kami Apo. Wala po giyaman kami kadagiti kapadasan ngayon ka masagra nga mapadpadasan babaen kadagiti kapadasan iti biyag ijay nga mapaspasaya at kendo magtaktel iti pamati mi Apo. In umununig pay iti panakaammo mi Apo ken ka. Agyaman kami kadagiti karim nga iti tiyempo Apo Dios nga mapadas kami nalawa iti imam Apo nga mangtapaya kada kami hanmong ipayag hamong ipalubos ang Apo nga matnag kami. Manipod ka dagiti nga basbasol, manipod ka dagiti nga problema, manipod ka dagiti nga kariribukan, may kapunta ay ayatin na kami o Apo. Kadagiti tiyempo, iti panagladingit mi agyaman kami Apo. Tamabalinan na kami nga liwliwaan. Kadagiti saksakit nga mabalin na kami mo't Apo nga wayawayan, kang runaan na, nga mabalin mo sabtan dagiti kasapulan mi iti dating aldaw. Adu dagiti kasapulan nga dundun nga iti dating aldaw. Kadagdingding dito live streaming ang Apo Dios. Ado dagiti kasapulan Apo. Panakaagas, na finansyalan, pamabilag, panangliwliwa. Apo Dios, sikaman iti magsabot dagiti ang kasapulan da. Awan iti mabalin mi nga maikari iti kiniimbag mo ko na kami Apo. Doon iti naimpusuan nga panagserbi mi ken ka. Kadagiti agdingdingig nagtartarigagay nga agserbi ken ka iti naduma-duma nga wagas. Payaman ida Apo iti bilig rag-o wak na itam ti dalanda tapno makita da Apo ti abag umiso nga panagserbi nga nakayaban da kaya kita agtamang agserbi itan Apo makitam iti sasaadan dagito nga kakabsat dagito adipen mo Apo Dios nga maper-persecute iti dayto nga gundaway Apo patalgid pabiligam man ida o Lord God dagiti pa pastor ministro ng insaad mo kadagito nga pastoral da o Apo makapadas daman Apo iti persecution panagidadanes Apo kadagiti nga papastor Apo agtalinaed kami kadagiti sasaom nga sika Apo Dios iti mangtarabay manggabay ket mangprotektar kadakwada Apo Apo iti dayting aldaw kararag mo dagiti aming nagbubuy dati live streaming Apo hangko man amo ti kaririknada Apo yung among iti paglapta sa atan dagito nga kakabsat kadagiti adasibsibay iti radyo da itdem Apo Dios pataudem iti ayat madaydayaw ka Apo Dios ipakita iti naindaklan nga ayat mo kadakakwada kasi katagtultuloy nga mga ramat kadakwada iti nakaskas daw Apo kinanunag pay madaydayaw ka Apo Dios iti dayti nga aldaw awan Apo ti mabalimi nga pagpanakkel Apo iti sangwanam no di iti naimpusuan kapanagyaman mi naimpusuan kapanagyaman nga panagdaydayaw mi ken ka. Idaydayaw da Apo iti dayting aldaw ay wanam itunggal maysa kada kami. Idalan na kami Apo iti pagayat nam iti daytoy nga agmalimkot si Apo iti maitagtag ay. Madaydayaw ka Apo. Madaydayaw ka. Amen. Amen. Thank you Lord. Di Apo nagbiro jay langit awan pulos di uray maysa agbalin kangatuan sakripisyo amang subot ken manglapsot ditoy biyak ko saan laen jay bantay nga kalbaryo no saan laen jay krus nga kayo no saan laen kay andagan ti Jesus tuy karawat na pukaw nagtulog nagsagaman nupay kunana ang
nasaan ko man. Dinamet, biniling Angeles na. Dito'y ima, parubenyo, dayto'y lansa. No saan laeng, jay bantay nga Kalbaryo. No saan laeng, jay krus nga kayo. No saan laeng, ay agnagan ti Jesus. Tuy kararwa na pukaw timo. Wen pudno managbasulat nga tao. Diyak binigbigbig ti Apo dito'y biyag ko. Bukod nga pagayata ti tinungtong palko. Agingga nagsagaba anakaro. Ijay meten at imangada iti Apo. Saan laeng, jay bantay nga Kalbaryo. No saan laeng, jay krus nga kayo. No saan laeng, kay agnagan ti Jesus. Tuy kararwa na pukaw timo. No saan laeng, jay bantay nga Kalbaryo. No saan laeng, jay krus nga kayo. No saan laeng, kay agnagan ti Jesus. Tuy kararwa na pukaw timo. Tuy kararwa. Alawan kakamsat, agyaman tayo iti daytang kanta, Bantay, Kalbaryo. Well, agyaman na kadag iti nagipatulot kakamsat iti mensahe na iti dayting aldaw, kada kaya yung ada kadag sibsibay iti radyo dag, agyaman na naimpusuan, nga panagyaman ko kada kayo aming kakamsat. Good morning, kini Sister nga Josephine Eugenio. Amen. Kung na kini Sister nga Jinky nga Rakal. Good morning, Pastor. Happy Tuesday, DZMR. Praise God. Hallelujah. Amen. Kini Pastor nga Samuel Tomas and kini Ma'am nga Biron nga Pascual, Sir Alex nga Pascual na imbagang sa payo. Amin nga awan labas na kakapsat nga taga Bacnor. Kini Sister ko nga Shirley Salazar Blanco. Dita Luna Rojas Isabela. Good morning. Kini Pastor nga Mary Jane Sabas. Good morning. Ninang Lydia Galang, good morning kada kayo amin dita San Jose. Hopefully this week mapantay dito San Jose. Well, orepay kini Sister nga kini Pastor Mary Jane Padilla Sabas, good morning. Kini Sister nga Josephine Salazar Uton, good morning, good morning. Ma'am Rubilin Darok Agustin, good morning. Pastor Virgilin Pascual Makaling, good morning. Kini Pastor Bong Manachol, madamamot nga agbibuya dita Baguio City. Good morning kini Ma'am Robelinda Arok Agustin. Blessed morning Pastor and family. God bless to everyone. Good morning Pastor ko na di Pastor Bong Manachol. Kini Tita Arlene nga Pascual na imbang agsapa. Kini Pastor Alex nga ritual. Glory, hallelujah, praise God. Blessed day Pastor Lawrence, Pastor Joy and kids and all the listener of this wonderful program. Madaydayaw iti Apo. Naimbag iti Apo ko na ni Pastor Bonga Manachol. Ado suguro lod na atoy. Okay, blessed morning Pastor ko na naman ni Sister kong Joe nga Salazar. Pastor Ricky Nelson Barit. Good morning. Thank you ti t-shirt. Ayan, nakasuot kanya tatay. Sponsored by Pastor Ricky Nelson Barit MMD. Okay, great man Jai ag birthday. Pag-great man Jai ag birthday Jai ahod tata. Kung tata ko na nang imbaga Pastor Bong sino Jai ag birthday. Anyway, happy birthday kabsat nga taga ahod. Sino ka man nga birthday di dahil tiga good daway. Makipagragsak kami.
Ini Pastora nga Teresa Flores, Madam Amot Agbuibuya. Amen. Praise God. Kung ni Madam nga Robelinda Arug Agustin, kini Pastora Mary Jane Saba, salamat Lord. Amen. Kung na kini sangguni hambayan Tita Rojas Isabela, Tikanakak. Ngon sa Bali, no din ni SB nga Christopher Castillo, Madam Amot Agbuibuya, iti daytoy nga Aldao. Kadagiti kakabsat nga masaksakupan iti Southern Isabela Section 4. Maadan tayo madandama iti meeting kakabsat iti Barangquag Jones Isabela. Okay, kati apo iti mang tarabay kada tayo iti panagbiyahe tayo nga mapan iti dayta nga lugar. Ket alaga ro ken kakabsat agyaman akman tila so ti 30 nga minutos kay panagdengeg iti dayta nga programa ti agsapan at noan iti namnama pumakpakada man rin tanak ken kakabsat yu iti apo Lawrence Salazar nga mga bagbaga nga spread the love of God. Idi damo kayat met nga tinggen Nimita biru-biru kikmiten Kaya Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yu nga ipakararag, ag-text kayo ditoy 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, magigantayon iti Pro Tips ni Maloy